Betnana Ingane Zesithembu season 3. Le season angazi, can I be honest for a minute? Le season it feels like daring ezithu and then kube ne-supporting cast member. Daring zithu nguMpumelelo noSnem featuring the others. Honestly speaking, soaps, drama, and we like soaps and drama and controversy. So ordinary. We don't want ordinary. We want drama. We want controversy. We want pepper soup. We want Cajun spice. Like sifuna paprika. Sifuna upelepele. That's what we want. You understand? Sixakane needrama zethu. Siphila ordinary lives zethu. But on the screens we want drama. We want like sifuna amakhanda gevezele. That's what we want. I don't know. Perhaps mhlawumbi ndinobutoxic obuncinci. Enye ingane ziphila impilo ezi-ordinary. Then uSne noMpumelelo banobufilm, banobuntsomi, you understand? Banobudrama. And once i-episode edibene noSne noMpumelelo ibe ncinci and ibe ordinary, we like it. We do. But we want more of them. I don't know. Siyazithanda izinto eziphuma ecaleni. Njengoba mandikhonfese as well. Siyayithanda idrama. Siyathanda into ene-fire, ene-flame, eblazisa streets so that the streets are talking. Siyayithanda fire in the mountain, run. So that sizophinda sikugive ngefire yakho uba you sana laa fire ubuze nayo kulaa episode kwad kwangathangani. We like the fire but we don't like the fire. We want ordinary but we do not want ordinary. You understand? Asisifuni i-storyline ezi-ordinary. Sifuna i-flame, sifuna i-fire, sifuna i-songs, sifuna upelepele, sifuna i-confusion, controversy. I think I just needed to get that out of my house before school. I just needed to get that out. Anyway, forgive my rant. Siyabona ke kule episode konoSne noMpumelelo having a check-in, a sibling check-in session. I liked it. I really did. Like ubuso bukaSne, it lights up and noMpumelelo in such a way, like I don't know, but like they get each other. They get each other. But get along. And so they're just checking in and catching up with each other as siblings. It was heartwarming, I must say. Really, it was nice. And Mpumelelo is checking on uSne. All things Sne, like a relationship like that, do better. And I understand, but it time liyagula ngoku yabo yonke loo nto. Sne, every episode since episode 1, it has been about umkhwenyana weqiniso, laa bhuti who was umyeni wakho ebefuna ukwenza an honest woman out of you. Sne, umkhwenyana weqiniso has come up every episode since. Sne, ndifuna ukuthi khawuyocela I'm sorry. Khawuyocela I'm sorry kumkhwenyana weqiniso. Was umkhwenyana wekhantri. Sorry and then see where things go from there. Senjani ndithi bahambe uthi ucela love back, but it's I'm sorry. Understand us, ne? Please, man. Ngabi khona enye indlela.
because kokwenu bebe-excited ngoba uzoba nguMrs. But ke ngoku almost becoming nguMrs. Khoyotsho man uthi, I'm sorry kulaa bhuti welobola please usine. Usine uya-expressa uba umpumelelo uyathanda ufuna ukwazi iindaba zakhe, ufuna uba bhenekanti kwiindaba zakhe. That time u-opena up kancinci kancinci, akavuli umnyango concerning iindaba zakhe full. Umvula wathina abelungu bathi ajar, kancinci nje umnyango weendaba zakhe. But it was nice. It really, it warmed my heart to see them together and just laughing and just being like siblings, man. Keep it up, guys. Ndiyithande gqithi. Then ke ngoku uLwandle uhlamba imoto katata Mseleku bakunye ngathi uMpilo no, bakunye noAbongwe. Abongwe is very caring, guys. Abongwe ungumntu onothando, man, and like akafuni niks ngotata Mseleku. Abongwe umphathela nento yokuhlala, akafuni amisidala. Uyahinta ke Abongwe uba njengoba uLwandle ephuma kweyakho imoto uyoyihlamba yokungena kweyakhe, how I wish nam bendinayo imoto endizayihlamba wale hlambe yakhe ndibe ndihlambe yam. But ke Sister Mseleku is like, listen, sokuthatha sayokufundisa so that you make your own money, honey, and buy yourself your own car. Yaqona? uLwandle ndisazama umnika amaphiko opapa, yabo. In the middle of that ke ngoku uAbongwe usete up nguLwandle uba sisi ndimoshile, khawundithethelele andiyazi ndizingenise gxumfu emngxunyeni because nditshayisise okanye ndibe kwi-accident. Andiyazi kwenzeke ntoni exactly, but ube kwi-accident ngemoto kaMaxeke. Ngoku ke ngoku kuye kanyanzeleka uAbongwe afumane iqhinga loba azobaxelela into yobana look at this, look at this. So enza ngathi uyabakhupha, sakhupha imoto egaraji. Xa besithi surprise, unpleasant surprise ke sana. Utata Mseleku ukhala ngebamba, ngama-lights. uLwandle andiyazi sana uba kusenzantoni. Lwandle bekusenzantoni ngoba uya eDurban tana? But uMacele upholile sana. Ukuphole kwaLwandle umenzi we-accident. Upholile uLwandle, upholile uMacele. uMacele uthi hayi wethu, as long as into yobana wena urayithi, understanda, senjengoba into ezi-material ziyaripleyiseka, into engaripleyisekiyo yimpilo yomntu, which is unyanisile ke uMacele. But upholile uLwandle. Okanye uLwandle umthetho wakhe like yi-cool cat nje, ezikhulu as icucumber, nakwii-situations eqonda uba yho uthanda ngetatazela okanye utatazela inside. But ke ulicelile uxolo, you know, utata Mseleku uyakhala mabekunana. Utata Mseleku ndiyabona uba iinyembezi zakhe ziza kufika, ziyakhawuleza ukuza. Komakhawuleza ufika iinyembezi katata Mseleku uba. But ke mhlawumbi inoba uyacinga uba what could have happened, you know, I don't know. But ke mhlawumbi is also grateful that umntanakhe akanaso nesigret ke mos uLwandle. Akwenzakalanga yena but imoto ke yona iyadinga ulungiswa. Lwandle sana, idlala ngee-toys ezi-expensive. Because ndicinga uba babe kusekhaya, you are going to hear it written here, written here, written. Imoto, sayilungisa le moto. Babekhulu as a parents, my labels. My labels. Imoto, yho, hayi, undenzele i-last number. Hayi sana mna babe kusekhaya buzoyiva, especially that kind of car. You understand? Uba super careful kaloku ngemoto enjeyana, and xa ungaqhubi imoto yakho uba super careful. Anyway, ngama-labels mabethu nani. But ke khange babe behlala apho, notata Mseleku khange ashawutise kakhulu. We just also mentioned into yobana Lwandle, niphilela mna kaloku mfana, and if anything should happen to you izophinda ipointe back to me.
ngoba kaloku social streets, global streets nikhuluma kakhulu kodwa mna ndiyathanda uba ruthless and reckless ngamazwi enu because uqinisele ngoku uhleli phaa ucinga uba wow, if anything should have happened to this boy bekuzothiwa it's my fault because kaloku nina niyambhedinisha umntu, niyambhedinisha umntu nimbeke amabala because nina nithi nina andifuni noyiphinda because uqinisele ku shem noba yimphathi kakuhle hayi sanuthetha ngezinto ezingena-proofs ngazo nina. Ruthless nina social media. And then yintoni enye ibiyenzekile kanene? Okay, uMpilo ukwiprocess yotshintsha i-surname yakhe because ubona into yobana kaloku sana le nale nale neengxoxo ezingapheliyo and this and that, it's taking too long. So she took matters into her own hands. Andazi mabinani mhlawumbi inoba kukunga-understand kakuhle indlela kwezinye ii-cultures ekwenziwa ngazo. Ngoba uqinisele ku-express into yobana xa kunogqetywa ilobola kuthweni then uMpilo akazuphinda abone umamakhe, akazuphinda ayovizitha umamakhe. Akhange ndiyigethe kakuhle laa nto leya. Mhlawumbi sisozoyiqonda phi because umamakho ngumamakho mos. Like ikhona into endingayi-andastendiyo like what does it mean? Like ukhona umntu oyi-andastendayo laa nto katatomseleki uba njani xa umntana kufuneke akazalelwanga mtshatweni, right? Then atshintshe laa nto kasebenzise laa nto kaya kulotatakhe okanye eyakatatakhe. Then umamakhe uthini? It means that umamakhe is cut off from Impilo? I don't know. I don't understand. I didn't quite get it. I was like, okay, mhlawumbi kungaqondi izinto but ayisawundi right nje. Ayisawundi right kaloku uba umama womntana must be cut off from impilo yomntwana. Like andiyazi mabinani, andiyazi. Anyway, that was that. Kule episode, that scene kaMpilo and whatever, it left me very confused. Yeah.